macha ba Mazmur ba Mazmur 40 46. Ba Mazmur 46. Haleluya. Mazmur 46 uh, Allah Taala endang pengelindung enggau pengering kitai. Seruran sedia deka nulung lebuh maya penusah. Nya alai, kitai enda takut. Enti sema tanah berenyang bukit lalu bukit labuh ngagai buntut tasik. Enti sema tasik begelumbang lalu bukit berenyang. Bisi siti sungai ti mai pengaga ngagai negeri Allah Taala, ngagai rumah kudus Allah Taala ti pemadu tinggi. Allah Taala diau dalam negeri nya, lalu negeri nya enda rusak. Tumu pagi hari Iya nulung negeri nya. Semua bansa bukai deka takut. Perintah beguyat, Allah Taala deka bejaku munyi tu, munyi guntul lalu lalu dunya deka lelak. Tuhan ti pemadu bekuasa bisi enggau kitai. Allah Taala Jacob ngelindung kitai. Datai lalu peda utai ti dikereja Tuhan. Peda pemanah utai ti dikereja Iya di dunya tu. Amen. Tuhan Jesus, terima kasih ke pengamat leka jaku nuan. Lalu nuan ngingat, ngingat ke kami baru ba gempuru sampi kami malam tu iya nya nuan Tuhan ti pengelindung kami. Nuan Tuhan ti pemadu bekuasa ti ngelindung kami, ti nguta, ti nguta, ti nyaga kami. Kami bepaut tegut ba ba pengamat semaya leka jaku nuan Tuhan. Lalu leka jaku nuan ukai semina nyadi kebuah penemu kami lalu kami nemu tang iya diasaika kami Tuhan. Leka jaku nuan diasaika kami. Laban leka jaku nuan penuh enggau semaya lalu semaya nya enda bula. Semaya nya tetap datai baka ujan ti labuh nurun ke tanah, baka nya mega semaya nuan nya terus datai ngagai tiap iku anak nuan. Jesus terima kasih. Terima kasih ke pemanah nuan Tuhan. Aku nyerah ke gempuru sampi kami malam tu ngagai iring nuan siku aja. Nuan enggau kami ari pun sampai ke ujung. Lalu kami nyebut semua buah sampi kami. Nah sebedau kami besampi nuan udah udah nemu, nuan udah nyaut. Nya alai kami nyerahka semua nya ngagai jari nuan. Roh Kudus nuan ti nyadika pengiring kami ari pun sampai ke ujung. Terima kasih Tuhan. Kami meri mulia, kami meri puji, kami meri basa semina ngagai nuan siku aja. Oh dalam nama Jesus. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen. Thank you, Lord. Engkaulah kekuatanku Tempat perlindunganku Walau badai menerpa Aku tak akan goyah Aku tak akan goyah Sebab kau sertaku Yes Jesus kekuatan kami Engkaulah kekuatanku Tempat perlindunganku Walau badai menerpa Aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah sebab kau sertaku. Sejauh lagi, sejauh lagi dari bumi, begitu besarnya kasihmu, penuhi hati kami yang rindu menyembahmu. Yesus, sejauh lagi dari bumi, begitu besarnya kasihmu. Kaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. Engkaulah kekuatan, tempat perlindunganku. Walau badai menerpa, aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah, sebab kau sertaku. Engkaulah kekuatanku, tempat perlindunganku. Walau badai menerpa, aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah, sebab kau sertaku. Sejauh lagi, sejauh lagi dari bumi, begitu besarnya kasihmu, penuhi hati kami yang rindu menyembahmu. Yesus, sejauh lagi dari bumi, begitu besarnya kasihmu. Kaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. Walau badai, walau badai menerpa, aku tak akan goyah. Aku tak akan goyah, sebab kau sertaku, sebab kau sertaku, sebab kau sertaku. Ku takkan goyah, sebab kau sertaku, sebab kau sertaku, Yesus. Ku takkan goyah, sebab kau serta kami, sebab kau ada setia. Aku tak akan goyah. Aku takkan goyah. Aku takkan goyah. Sebab kau sertaku. Sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Penuhi hati kami yang rindu menyembah-Mu. Yesus, sejauh langit dari bumi, begitu besarnya kasih-Mu. Kaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. Penuhi hati, penuhi hati kami. Penuhi hati, penuhi hati kami. Penuhi hati, penuhi hati kami. Jesus, Jesus. Allah Roh Kudus, penuhi kami. Ku rindu kau selalu dalam hidupku. Allah Roh Kudus, hatiku, jadikanku, jamalah ku rindu hadirat. Kami sembah kudus, ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan, dan ku sanjung kau mulia, mulia bagimu. Ku sembah kudus, ku sembah kudus, kudus. sanjung kau mulia, mulia bagimu Tuhan. Ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan. Dan ku sanjung kau mulia, mulia bagimu Tuhan. Ku sembah, ku sembah kudus, kudus, kuduslah Tuhan. Dan ku sanjung kau mulia, mulia bagimu. Ku sembah, ku sembah ku. Ku sanjung kau mulia, kudus, kudus, kuduslah Tuhan. Ku sanjung kau penuhi, penuhi hati kami yang rindu untuk menyembahmu. Penuhi hati kami yang rindu menyembahmu. Yesus, sejauh lagi dari bumi, begitu besarnya kasihmu. Penuhi hati kami yang rindu menyembahmu. Yesus, sejauh lagi dari bumi, begitu besarnya kasihmu. Kaulah Tuhan kekuatanku, sukacitaku. Nama Tuhan Jesus pengasih Nuhan. Indah sejauh langit Tuhan pengasih Nuhan. Oh mega penyau-nyawahnya tang Nuhan semak agi ngagi kami Tuhan. Nuhan semak agi ti Nuhan ti nyadi ke pengeriang kami, nyadi ke pengelindung kami. Oh nyadi ke kuta kami Tuhan Jesus. Tuhan pengerindu Nuhan. Pengerindu Nuhan cukup balat besar. Pengerindu Nuhan cukup balat. Oh nadai leka jakuk tu ulih madah. Nadai leka jakuk tu ulih nelah ke ya Tuhan. Pengasih Nuhan ngagai kami. Oh pengasih Nuhan ngagai kami Tuhan Jesus cukup balat besar. Inah malam tu Tuhan kami ngasai ke pengasih Nuhan. Kami ngasai ke pengasih Nuhan Tuhan Jesus. Haleluya. Nama-nama mak terima kami Tuhan. Ketegal pengasih Nuhan, Nuhan ngambil nyari kami Tuhan Jesus. Oh nama-nama utai ti uh, ngachau tubuh kami dalam ketegal pengasih nuan nuan ngambi lalu ngelepaska kami ari semua nya Tuhan. Oh Jesus, lalu awak ke pengasih nuan baka sungai Tuhan mengalir ngagai pengidup kami Tuhan. Awak ke pengasih nuan Tuhan Jesus baka sungai Tuhan. Oh nya ti ngemenuh ke pengidup kami. Lalu ngasuh pengidup kami penuh ngau sukacita dalam nuan Tuhan. Lalu nya ti ngasuh pengidup kami penuh ngau pengelantang ngau pemaik. Naka ma pemesai pengasih nuan. Naka ma pemesai pengasih nuan. Malam tu Tuhan awak ke pengasih nuan membanjiri pengidup kami. Membanjiri tempat tu Tuhan Jesus. Nadai siku diseliah ke nuan, nadai Tuhan. Oh malam tu awak ke pengasih nuan. Ngau tiap iku anak nuan. Oh flood us Lord. Awak ke banjirilah kami ngau pengerindu nuan. Oh tiap iku kami Tuhan, banjirilah kami ngau pengerindu nuan. Oh malam tu Tuhan. Oh haleluya. Awak ke kami ngasai ke pengerindu nuan ti luar biasa. Awak ke kami ngasai ke pengerindu nuan ti luar biasa Tuhan. Lalu nyak ti ngasuh anak nuan terus jadi luar biasa ketegal pengerindu nuan. Nuan ngau kami. Nuan ngau kami. Oh haleluya. Hallelujah Jesus. Ngasai ke Tuhan bejaku ngagai kitai ba Mazmur 91 tu sekali agi. Lalu jaku tu ukai semina jaku aja tang jaku tu diterima lalu dialami kitai secara peribadi. Aku percaya belubah-lubah. Hallelujah. Allah Taala ti penyaga kami. Barang sapa ke datai ngagai Tuhan ngiga pengelikun. Barang sapa ke dijaga iya ti pemadu bekuasa. Tau nyebut ngagai iya, Nuan nang penyaga enggau pengelindung aku. Nuan nang Allah Taala aku. Aku manggai ke pengarap aku ba Nuan. Iya deka ngibun nuan likun ari semua penusah ti enda dipeda enggau ari semua penyakit ti tau munuh. Iya deka mungkur nuan ngena sayap Iya. Nuan deka likun diibun Iya. Penetap ati Iya deka ngelindung sereta nyaga nuan. Anang nuan takut ka utai ti tau ngemedis lebuh malam hari, tauka diserang enggau ngenyit lebuh siang hari, tauka penyakit ti nyerang dalam petang, tauka utai ti jai ti munuh lebuh siang hari. Seribu iku deka rebah ngimbai nuan, 10,000 iku ngelingi nuan, tang nuan enda bebadi. Nuan deka malik lalu tepedaka chara orang ke jai diukum. Nuan udah ngasuh Tuhan nyaga nuan. Lalu Allah Taala ti pemadu tinggi ngelindung nuan. Nya alai nuan enda ditinggang penusah, lalu pengachau pen nadai mega datai semak rumah nuan. Allah Taala deka ngasuh bala melikat Iya ngibun nuan. Iya nyaga nuan di sebarang endur nuan bejalai. Sida deka nyambut nuan ngena jari sida, ngambika kaki nuan enda terempas ba batu. Nuan deka ngelunjak singa enggau ular, singa ti mangah enggau ular ti bisa. Ku Allah Taala bejaku, Aku deka ngelepaska orang ke rinduka Aku. Lalu nyaga orang ke ngaku Aku nyadika Tuhan sida. Lebuh sida ngangauka Aku, Aku deka nyaut sida. Lebuh sida kena laban penusah, Aku deka enggau sida. Aku deka ngelepas lalu masa sida. Aku deka ngupah sida ngena umur ti panjai. Aku deka ngelepaska sida. Terima kasih Tuhan, malam tu kami ngingatka Allah Taala nya meh penyaga kami. Allah Taala nya meh pengelindung kami. Allah Taala ti nyaga kami ari semua utai ti enda dipeda kami, ari semua penusah ti enda disadang kami. Tuhan, Nuan nyaga kami enggau likun. Indah munsuh kami pen takut ke kami lebuh kami ngangau ke nama Allah Taala. Jesus nuan nganjung melikat nuan nyaga kami di sebarang endur kami bejalai. Yes tubuh kami, oh perengka kami, rumah kami, semua utai dikemisi kami. Semua nya dijaga Tuhan enggau chukup iya likun. Nya alai kami manggai ngelempai ke pengidup kami sepenuhnya ngagai nuan siko aja. Tuhan nuan meh pengelikun kami. Nuan meh pengelantang kami. Nuan meh kemenangan kami. Nuan meh segala-galanya bagi idup kami. Nya alai ngagai Nuan siku aja kami nyerahka pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih kami besampi Mazmur 91 segenap leka jaku nya Tuhan. Diasaika kami secara peribadi Tuhan. Haleluya. Ukai semina ninga tang nyadi ba pengidup kami. Haleluya. Kami enggau ati ti arap nerima jaku Tuhan nya nyadi ba pengidup kami. Dalam nama Jesus. Haleluya. Genap iku nembiak nuan. Oh Tuhan ti ngangauka nuan. Ti ninga jaku nuan tu. Malam tu jaku nya ungkup kami. Bejaku ngagai kami. Idup dalam pengidup kami. Haleluya. Kami ngenataika kuasa Allah Taala menuhka pengidup kami. Roh Kudus Tuhan ngasuh jaku nya tadi jelas agi ba pengidup kami. Terima kasih Apai. Haleluya. Terima kasih Roh Kudus. Terima kasih Jesus. Haleluya. Sungguh besar setiamu Kau nyatakan bagiku Kau Bapa yang selalu memperhisi hatiku Kemuliaanmu kau janjikan Aku tetap percaya Ku percaya janjimu ajaib Terukir dalam kehidupanku Ku berserah di dalam kekuatanmu Hanya kau segalanya bagiku Ku percaya janjimu ajaib Terukir dalam kehidupanku Ku berserah di dalam kekuatanmu Ku percaya Sungguh besar setiamu Kau nyatakan bagiku Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku Kemuliaanmu kau janjikan Aku tetap percaya Ku percaya janjimu ajaib Terukir dalam kehidupanku Ku berserah di dalam kekuatanmu Hanya kau segalanya bagiku Ku percaya janjimu ajaib Terukir dalam kehidupanku Ku berserah di dalam. Haleluya. Tuhan, Nuan kekuatan kami Tuhan. Tuhan, Tuhanlah gunung batu kami dan kekuatan kami. Kami tetap percaya Tuhan. Apapun Tuhan Yesus, Engkau lah jawaban dalam hidup kami. Tuhan, Engkau terus beri kami kekuatan dan perjalanan kami Tuhan. Sepanjang hidup kami Tuhan Yesus. Kami nemu nuan enda kala ngelangka kami. Nuan enda kala ngelak kami ngelak kami kediri Tuhan. Kami tetap arap nuan tetap terus enggau kami datai ke pengujung pengidup kami Tuhan. Nya semaya nuan ke kami Tuhan ba Matu 28 20. Terima kasih Apai ke pemanah nuan ba setiap pengidup kami. Beri kami pengering ti baru, beri kami pengerai ti chukup ya Tuhan. Lalu kami besampi Tuhan Jesus. Aku semua nama terjadi ba dunia tu Tuhan. Tuhan lebih lagi nuan Tuhan Jesus. Nuan nemu semua perkara. Pia mega Tuhan dalam pengidup kami Tuhan. Kami enda ulih belalai enggau Nuan. Nuan nemu semua perkara ba tubuh kami. Lalu kami terus besampi ke gereja kami. Sampai ke semua uh, pastor kami itu ya enggau kami terus enggau kami terus mendorong kami beri kami perangsang di dalam perjalanan penghidup kami Tuhan. Nyerah ke semua elder semua ketua Tuhan bagi Tuhan. Terus enggau kami Tuhan, beri kami pengering Tuhan, beri kami pengerai, ah, beri kami penemu dalam Tuhan. Dalam kami menempuh perjalanan kami Tuhan. Terima kasih apa ke pemanahan Tuhan sekali baru. Haleluya. Terima kasih Tuhan Jesus. Haleluya. Tuhan penghidup kami Tuhan. Tuhan ruang bilik kami besar, ruang bilik CBC. Kami menyerah ke Tuhan dalam nama Tuhan Jesus. Dalam nama Tuhan Jesus. Tuhan terus kami. Kami tidak perlu takut Tuhan. Kami semua baik Tuhan Yesus merening dengan Tuhan. Kami terus merening. Merening ke ngagai Tuhan Tuhan. Terima kasih Pai. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Jesus Lord. Ku percaya janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu, hanya kau segalanya bagiku. Ku percaya janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu, hanya kau, hanya kau segalanya bagiku. Ku percaya janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Ku percaya, ku percaya, ku percaya. Haleluya Jesus. Haleluya Jesus, haleluya Tuhan. Tuhan terima kasih Tuhan. Ngagai janji-janji itu udah terukir dalam setiap kami ditu Allah Ta'ala. Terima kasih Tuhan, setiap kami ditu Tuhan. Setiap kami ki arap ke nuan Allah Ta'ala, kami udah diberi nuan janji Tuhan. Janji nuan udah diukir dan setiap kami ditu Allah Ta'ala. Dan janji nuan Tuhan satu janji yang sangat-sangat luar biasa Tuhan. Nuan nak kala mungkir ke janji nuan Allah Ta'ala. Nuan nak kala Enda ingat ke semaya nuan Tuhan. Tuhan awakka kami ngena kekuatan Tuhan. Kekuatan ti datai ari nuan Allah Taala ngandal ke janji nuan. Ngandal ke semaya nuan ti udah diukir nuan ba setiap kami ki arap tu Allah Taala. Awakka kami Tuhan Jesus sentiasa hidup dalam satu yang excited sentiasa gagit ke nuan Allah Taala. Sentiasa ngandal ke kekuatan nuan Allah Taala. Tuhan dalam setiap apa yang kami lalui Tuhan awak ke kami Tuhan awak kami ingat Allah Taala bisi semaya ti cukup manah diberi nebak kami udah diukir udah diletak ke nuan bak kami Allah Taala kami hanya memerlukan kekuatan Tuhan untuk kemenanti janjinya Tuhan untuk eh, digenapi janjinya bak kami Allah Taala Oh Tuhan Jesus kami percaya Tuhan nuan Tuhan ngemai kami ba laluan ti betul Allah Taala laluan ti nuju ngagai janji nuan Allah Taala awak ke nuan Allah Taala setiap kami ditu tu Allah Taala idup terus nangi terus ngasi ke nuan Allah Taala oh laban nuan madah tadi Allah Taala orang ki arap ke nuan Allah Taala oh deka bekelimpahan Allah Taala oh deka boleh idup ti belimpah Allah Taala deka dipanjai ke umur Allah Taala tu semaya nuan Allah Taala Oh Tuhan Jesus kami claim Allah Taala laban janji nuan Allah Taala. Laban tu janji nuan Tuhan tu semaya nuan Tuhan. Ukai kami minta Allah Taala tang nuan empu ti dah bejanji besemaya ba kami Allah Taala. Terima kasih Tuhan Jesus terima kasih Tuhan Jesus. Awak ke kekuatan kami Allah Taala kekuatan ti datai ari nuan Allah Taala. Kekuatan ti datai ari nuan Allah Taala. Kekuatan ti penuh enggau sukacita Tuhan. Kekuatan ti penuh enggau damai sejahtera Allah Taala dalam kami menanti janji nuan. Dalam kami menikmati janji nuan Allah Taala. Oh Tuhan Jesus, ajar kami Tuhan, sentiasa ngasi nangi tunduk ngagai nuan Allah Taala. Oh awak ke kami Tuhan, enggau ati ki baruh Allah Taala. Awak lebuh ke beketu Allah Taala, kami ulih ninga jaku nuan Allah Taala. Kami ulih ninga telai nuan Allah Taala. Awak ke kami Tuhan ngeleka ke setiap kekuatan kami empu Allah Taala. Kami ngelekaka mahkota-mahkota kami empu Allah Taala. Ko Tuhan ba kaki nuan Tuhan Jesus. Kami deka Allah Taala kekuatan nuan ti bisi ba kami Allah Taala. Oh Tuhan kami deka ninga suara-suara ti direct ari nuan Allah Taala. Oh Tuhan ti ngajar kami Tuhan ti ngemai kami terus ba laluan ti betul Tuhan Jesus. Oh dalam pegai dalam ayung nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus, oh Tuhan Allah Taala. Penuh ke setiap ai iman kami Tuhan. Kami ki udah arap tu Allah Taala deka diberi nuan pengarap ti lebih agi Allah Taala. Pengarap kami deka matang. Kami ka matang agi Tuhan. Kami ka matang agi Tuhan. Kami ka lebih agi ari sebedau tu Allah Taala laban kami percaya Tuhan kami anak nuan Tuhan Jesus. Ti bulih kekuatan ari nuan Allah Taala. Ti nitih ke semaya nuan Tuhan. Tuhan setiap kami ditu Allah Taala kami ka dikuatkan lagi Tuhan Jesus. Laban kemenangan kami Tuhan enggau nuan Allah Taala. Oh Tuhan Jesus awak ke pengarap kami hari demi hari agi Tuhan. Oh tuai agi Allah Tuhan pengarap kami Tuhan. Oh Tuhan Jesus kami ngai mengkang nyadi anak mit Allah Taala. Kami ngai enda mindah Allah Taala. Tang kami ka gulai dengan nuan Tuhan Jesus. Haleluya Jesus, haleluya Tuhan. Ajar setiap kami ngena pengarap kami Allah Taala. Lebuh kami ngena pengarap kami ya, kami ti anak nuan tu Allah Taala. Utai ti besai nyadi. Miracle nuan nyadi ba tempat tu Allah Taala. Miracle nuan terjadi dalam pengidup kami Tuhan. Miracle nuan terjadi ba menua kami, ba ruang bilik kami, ba gereja kami Allah Taala. Tegal kami ki arap Allah Taala. Kami arap Tuhan, kami arap Tuhan Jesus. Kuasa nuan kuasa ti luar biasa Allah Taala. Nuan ti bempu kuasa Allah Taala. Semua utai ulih magang digaga nuan Tuhan. Baik ari segi penyakit ke ditapi kami. Ditapi setiap orang Allah Taala dalam nama nuan Tuhan Jesus nuan dah ngerai ke Tuhan Jesus. Dalam nama nuan Tuhan Jesus nuan ngerai ke Tuhan Jesus. Baik nama beban kami, nama Goliath, nama bukit ke besai di depan kami Allah Taala. Pengarap kami ti datai ari nuan Allah Taala udah ngalah ke semua utai nya Allah Taala. Awakka kami sentiasa ingat Tuhan, kami ngena pengarap ki datai ari nuan. Kami ngena kekuatan ti datai ari nuan Allah Taala. Oh Tuhan Jesus enti oh suara-suara dunia Tuhan ti ngachau untak kami dalam nama Jesus Tuhan. Nuan udah ngancur ke nya Allah Taala. Dalam nama Jesus Tuhan kuasa sitan nadai layak semak kami Allah Taala. Dalam nama nuan Tuhan Jesus kuasa-kuasa pemetang udah diancur ke Tuhan. Dalam nama nuan Tuhan Jesus, semua kuasa-kuasa ti ngasuh kami berat Tuhan, ngasuh kami bebeban dan lelah Tuhan udah diancurka Allah Taala. Kami. bulih kekuatan datai ari Nuan. Kami bulih ai pengidup ari Nuan Allah Taala. Kami bulih ai ketenangan ari Nuan Tuhan Jesus. Mengalir Tuhan, mengalir dan terus mengalir ba tempat tu Allah Taala. Kekuatan kami datai ari Nuan Allah Taala. Tuhan Jesus Allah Taala nya Tuhan ke disembah kami, nya Tuhan ke dikinggi ke kami, nya Tuhan ti diaku ke kami Allah Taala. Nyadi raja dalam pengidup kami. Akan kami akan sentiasa declare Tuhan. Kami akan sentiasa declare Tuhan nuan meh Allah Taala ke disembah kami. Nuan meh Allah Taala ti ngemai kami Allah Taala nuju ke pengidup ti bekekal Tuhan Jesus. Kami sentiasa Tuhan ngingat ke kami empu Allah Taala. Kami nyembah Petara ti betul. Kami nyembah Tuhan ti betul Allah Taala. Oh Tuhan Jesus kekuatan iman kami Tuhan akan diperbarui setiap hari Allah Taala. Nadai kuasa dunia Allah Taala ti ulih ngeruntuhka nya Allah Taala. Laban Nuan bejanji Nuan meri kami perlindungan. Nuan bejanji Tuhan Nuan ti ngelaban munsuh kami Allah Taala. Oh haleluya Jesus haleluya Jesus. Kami ngangkat ke menua kami mega Allah Taala. Oh ke menua kami tu Allah Taala. Bisi orang ke arap kami ke arap tu Allah Taala. Nuan deka nyelamat ke menua kami. Nuan deka ngibun deka ngintu menua kami Allah Taala. Kuasa pecharut Allah Taala nama-nama utai Allah Taala. Oh lebuh kami ke arap lebuh bala kami ke nyebut nama Nuan Allah Taala. Tuhan Jesus, pengawa Nuan deka dipeda Tuhan. Pengawa Nuan deka nyata Tuhan Jesus. Pengawa Nuan deka nyadi Tuhan Jesus. Haleluya Jesus. Haleluya Jesus. Perbarui iman kami setiap hari Tuhan. Perbarui pengarap kami setiap hari Tuhan Jesus. Pia mega Allah Taala Tuhan Jesus bala kami ke ninggal ke nuan Allah Taala ti belelang Tuhan ti agi tercari-cari Tuhan awak ke sida setemu ke nuan Tuhan Jesus awak ke sida setemu ke nuan Allah Taala awak ke sida iya datai ba rumput ti hijau Allah Taala Awak ke sida datai ba ai yang mengalir Tuhan Jesus. Tuhan, kami ngai ninggal ke sida Allah Taala. Kami sentiasa Tuhan ngangau ke Tuhan bayak kaban belayan kami Allah Taala. Bayak raban gereja kami Tuhan Jesus. Ku dah ninggal ti udah jauh Tuhan kami deka ngangau kami deka ngampir ke sida baru Allah Taala. Hallelujah Jesus, thank you Jesus. Kami rindu Tuhan setiap anak-anakmu mengenalmu Tuhan. Kami rindu setiap anak-anakmu Tuhan kembali kepadamu Tuhan. Kami rindu Tuhan dalam kesatuan Tuhan. Kau tiada batas kasih kau Tuhan. Kasihmu tiada batasnya Tuhan. Kasihmu melampaui semuanya Tuhan. Engkau lebih mengasihi mereka dari kami Tuhan. Engkau lebih mengasihi mereka. Mereka lebih memerlukan Engkau Tuhan. Mereka lebih memerlukan Engkau Tuhan Jesus. Haleluya Jesus. Haleluya Jesus. Terima kasih Jesus. Thank you Jesus. Tuhan Jesus, aku mega besampi ke Tiffany diatu Tuhan, awak ke jari nuan terus enggau iya, iya kena entu sihat. Amen aku nyebut ke pengerai datai ngagai Tiffany Rikan Tuhan. Pengerai datai ngagai iya diatu Tuhan Jesus. Nadai penyakit tu ulih nepan tubuh iya, nadai utai tu ulih ngachau ngeregau ngema pengidup iya. Lalu diatu secara uh, uh, keluarga ti besai ba CBC kami nyebut pengerai datai ngagai Tiffany Tuhan. Tiffany diatu nerima pengerai ti datai ari nuan dalam nama Jesus. Amen. Amen. Takkan ku takut. Tak akan ku takut, tak akan ku gentar. Tak akan ku takut, tak akan ku gentar. Kaulah imanku. Tak akan ku takut, tak akan ku gentar, sebab kau besertaku. Tak akan ku takut, tak akan ku gentar. Kaulah imanku, kaulah Tuhanku. Tak akan ku takut, tak akan ku gentar. Kaulah imanku, kaulah Tuhanku. Tak akan ku takut, tak akan ku gentar. Kaulah imanku, kaulah Tuhanku. Tak akan ku ragukan kebaikanmu di hidupku. Ku percaya janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu, hanya kau segalanya bagiku. Ku percaya janjimu ajaib terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Ku percaya, ku percaya, ku percaya, ku percaya. So, kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah, kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur, syukur bagimu Tuhan. Segala hormat bagimu Tuhan. Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur, syukur bagimu Tuhan. Segala hormat bagimu Tuhan. Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Haleluya. Terima kasih ke pengasih Nuan. Apai kami nemu amat kami anak ti balat dikerindu ke Nuan. Dikerindu lalu udah dipilih Nuan nyadi ke kereja ajih Nuan pu. Pengidup kami nyadi ke kereja ajih Nuan. Laban kami pechaya ari pengidup kami ti nadai nuan ngaga kami bisi begulai enggau mulia nuan. Terima kasih Apai, indah nuan seruran ngasuh kami datai ngagai nuan awakka kami seruran ngemai tangkun nuan. Nuan meri kelegaan ngagai kami. Tuhan, awakka kami bisi kelegaan diau jenuh ba mua Nuan. Awakka Tuhan ti meri penghiburan, Tuhan ti meri sukacita dalam pengidup kami. Kami meri terima kasih. Kami meri puji laban Tuhan ti ngereja utai ti badas dalam pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Laban Nuan turut bekereja dalam semua pengidup kami. Ari utai ti pemadu mit, Nuan bechampur tangan. Indah utai ti enda ditemu kami, dikereja Nuan ngarika kami. Nya meh kereja ajih ti dikereja Nuan. Utai ti enda kala dipeda kami, diayanka Nuan. Nuan muka mata ati kami. Kami merening. Awakka kami meda mulia Tuhan. Awakka kami meda kuasa Tuhan nengah pengidup kami. Mata ati kami, roh kami ngenduk, roh kami besugang laban kami deka ngemuliaka nama Tuhan. Oh terima kasih Apai. Awakka ngamatka leka jaku Nuan. Nuan madah kami tu orang ti dipilih Nuan. Peturun imam raja. Lalu kami deka madah ke pemesai pengawa Tuhan. Ya, bayak nya nengah pengidup kami. Bayak nya nengah keluarga kami. Lalu nengah gereja kami. Awakka pemesai pengawa Tuhan nya nyadi. Iya ti sakit Tuhan ngangkatka kami enggau pengerai. Iya ti tusah sukacita Tuhan. Damai datai ba pengidup kami. Terima kasih Apai. Tuhan kami meri puji ngagai Nuan. Laban kami nemu Tuhan ti seruran ngamatka semaya. Semaya nya enda kala bula. Laban semaya nya ditanggam ngena darah Nuan empu. Tuhan, amat kami beterima kasih. Nuan Apai ti badas. Nama utai ti enda diberi nuan ke kami? Nama utai ti enda dingkah nuan ba pengidup kami? Awakka kami terus bejalai dalam mulia nuan lalu terus ngagai mulia ti lebih tinggi agi. Iya nya begulai enggau nuan lalu utai ti udah ditagaka nuan ba mua kami iya nya berekat semaya nuan ti udah disemayaka ulih nuan. Apai, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Indah semua bala raban kami. Gereja kami tu ngi nuan. Nuan bisi ditu. Lalu nama utai ti dipegunaka kami, kami semina madah ngagai nuan. Lalu nya dipenggi kami. Laban nya udah disemaya, udah ditagaka nuan, udah diagihka nuan ngagai setiap iku bala anak biak nuan. Kami megai iya. Lalu kami ngempu iya. Lebuh kami ngempu, awakka kami magi iya ngagai orang bukai ti bedau ngelala nuan. Meri nya berkat ngagai pengidup orang bukai. Orang ti bedau nemu nuan, orang ti enda kala ninga nama nuan. Awak ke orang sama bela nerima iya lalu ngasaika iya pemanah nuan. Tuhan, terima kasih. Awak ke nya nyadi kerinduan kami, nyadi kerinduan gerija, nyadi kerinduan raban kami. Deka madahka pemanah nuan. Apai, terima kasih. Terima kasih ke pengawa nuan. Terima kasih ke kereja ajih nuan. Lalu kami terus deka ngasaika kereja ajih nya terus nyadi ba pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Nadai utai ti cukup badas. Leka jaku ti badas kena kami madah ke pemanah nuan. Tang semina kami nyerah ke pengidup kami meri terima kasih. Ya, terima kasih Tuhan. Apai, mulia meh nama nuan. Awak ke Tuhan, nama nuan terus betahta, bekuasa ba endur tu. Indah dalam setiap pengidup kami. Awak ke kami nemu kami amat anak ti udah dikerindu ke nuan lalu terus dikerindu ke nuan. Indah leka jaku nuan madah Roh nuan ti di dalam kami lebih besai ari semua utai ba dunya tu. Tuhan awakka kami nemu pengamat tu, lalu kami deka nyebut iya ngagai setiap iku orang. Jesus nya amat. Lalu Jesus nya ti bekuasa. Ba Jesus nya kami bisi pengidup. Apai, terima kasih. Awak ke ba pengidup kami tu, endur Roh Kudus nuan bepalan. Diau. Lalu ngayan ngemai penampak nuan. Awak ke dini endur kami nyingkang, endur kami diau. Nengah pengidup kami nyadi ke penampak nuan. Terima kasih Apai. Terima kasih. Lalu berkat ke semua bala raban kami ditu. Lindung semua bala raban kami. Bungkus ngena darah nuan. Awak ke nadai bisi siti kuasa ti ulih negu pengidup kami. Semua bala raban kami likun, selamat dalam ibun nuan. Semua kuasa-kuasa, bayaknya kuasa dunya, kuasa ti enda ditemu kami, Semua nya udah dijauhka ari nembiak Nuan. Awakka kami bejalai indah di dalam pemenang Nuan. Terima kasih Apai, nya meh pengering kami. Kami ngengkahka pengarap kami ba Nuan siku aja. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Dalam nama Jesus. Amen. Thank you Lord. Lalu kami terus nyerah ke semua pelayanan ba CBC tu Tuhan mega ngagai jari nuan. Yes, terima kasih nuan dah uh, udah bekerja luar biasa ngau uh, ba sida ambassador camp indah bala-bala ti uh, uh, nginjil ngagai ngagai menua Sabah lalu ba ngagai uh, ndul ti bukai ba. Udah ba Seratuk Tuhan Jesus lalu uh, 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 kini bala pegi Tuhan Jesus terima kasih ke pemanah pemanah nuan tu dah ngau bala Tuhan. Lalu ku terus nyerah ke pengawa uh, tiap-tiap pelayanan di tu ba, ba, ba CBC tu Tuhan ngagai jari nuan. Ba cell group Tuhan, aku besampi nyerah ke sel semua semua cell group Tuhan. Hari lima tu indah lebuh maya bala begempung begulai Tuhan ku besampi hadirat nuan datai ngau luar biasa. Hadirat nuan datai ngau luar biasa Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Kami berpegai ba jaku tersebut. Dua atau ketiga ikut orang di di begempuruk dalam nama nuan nuan bisi dia begulai ngau sida ya. Nuan tiap ngau tiap-tiap ikut bala bak cell group Tuhan. Jesus terima kasih. Lalu pihak mega uh, pelayanan PKW Tuhan Jesus, ba tambourines, ba worship team Tuhan and uh, bala PA uh, team Tuhan awak kejari nuan terus ngau sida yang mega tadika taska kami Tuhan. Lalu tai ti luar biasa terus nyata jadi indah dia tu ti bala sida ti benuang training Tuhan Jesus. Aku sampai berkat datang ngagai sida ya. Tuhan terima kasih ya. Yes, children church kami Tuhan. Terima kasih ke children church kami. Oh, haleluya. Lalu semua cikgu-cikgu Tuhan. Oh, awak ke pemanah nuan terus ngau tiap ikut sida ya. Pemulai kami hari nu tu Tuhan nuan terus ngau kami. Nyumpulang penghidup kami lalu ngena tiap ikut kami megak Tuhan Jesus. Malam tu lebuh kami tinduk, beri kami peninduk ti jenak Tuhan. Lalu dani pegila segal dalam nuan. Jesus terima kasih. Berkat di berlimpah terus ngau tiap ikut kami. Nyempulang tiap ikut kami Tuhan. Aku megak bersampi bala ti ngau uh, pastor uh, anniversary badang kabah ngau pasal beritin din Tuhan. Awak kejari nuan terus ngau bala Tuhan. Yes, uh, uh, awak ke nuan berkat nyaga nguta sida ya Tuhan Jesus. Lalu titik badas terus nyatanya di Tuhan terima kasih. Dalam nama apa ya nak? Ngau Kudus kami dapat sampai. Amen, amen. Tuhan berkat. Bye-bye.